Darllen Difyr gan Angharad Rhys. Diolch yn gyntaf i'r Lolfa a Gwas Carreg Walch am gyfrannu llyfrau yn wobrau ar gyfer posau'r rhifyn hwn. Dyma bwt o adolygiad am rai ohonynt i chi. Os na fyddwch yn llwyddiannus yn y posau, efallai y bydd yn ysgogiad i chi fynd i'w prynu neu ei benthyg o'ch llyfrgell lleol. Mae rhywun yn cael ei ddal rhwng dwy stôl yma, cefnogi siopa lleol neu gefnogi'r llyfrgelloedd. Ar nodyn personol, mae llyfrgelloedd Sir Ddinbych yn gorfod cwtogi eu horiau agor, ac o ganlyniad yn gorfod cwtogi ar y gwasanaethau eraill megis siop un alwad a geir yn y llyfrgelloedd. Mae gennym hefyd glwb darllen bywiog o'r enw Sgwrs a Sangria yn llyfrgell Dinbych. Hir y parhaid, oherwydd mae grŵp o'r fath yn eich cymell i ddarllen llyfrau o bob math ac ehangu eich gorwelion. A dyna'n union ddigwyddodd i mi yma, wrth i mi fynd ati i adolygu Coblyn o Sioe gan Myfanwy Alexander a Bod Rhydderch gan Lona Patel. Fu mi erioed yn y Sioe Fawr, a does gen i fawr o awydd mynd chwaith. Dwi'n golledig yn syth yn hyb rhai ohonoch, dwi'n siŵr, ond ta waith am hynny, dwi wedi byw bwrlwm a phrysurdeb y Sioe drwy nofel Myfanwy Alexander. Fel dywed David Oliver ar y blaen, dychymyg a hiwmor Myfanwy a bwrlwm y Sioe Fawr gall unrhyw beth ddigwydd. Ac mae digonedd o bethau yn digwydd i'r cymeriadau brith sydd rhwng y cloria. Os ydych yn gyfarwydd â gwaith Myfanwy yn barod, mi wyddwch mae'r arolygydd Daf Dafis ydy'r heddwas golygus o Faldwyn sy'n datrys dirgelion ei nofela, a dyma'r 5yd tro iddo fo wneud hynny. Mynd i'r Sioe i gefnogi ei ferch oedd a Merlen Adran a Benigamp wnaeth Daf. Ei waith o'r wythnos honno oedd gwersylla ar fryn y ceffyla, i edrych ar ôl tan yr all Tinky Winky. Ond bu'n rhaid iddo wisgo'i het blismon eto, pa ddeithbwyd o hyd i fus yng nghanol bocs o sausages. Drwy ymchwilio i'r digwyddiad, cawn gyfarfod a llu o gymeriadau difyr amrywiol, yn fridwyr ceffyla, aelod storiaidd o'r Senedd, teulu o deithwyr a ffermwyr cefnog Sir Drefaldwyn, noddwyr y Sioe. Mae gan bob un ohonyn nhw ei stori, ac mi hoffwn yn fawr ddarllen stori Nici mewn nofel arall. Ac mae perthynas un a'r llall yn gwaed drwy gilydd yn gelfydd i greu cymdir cymleth y drosedd. Mae'n teisio'r awdur hefyd ar bob cyfle i roi sylwadau crafog am bobl i milltir sgwâr, am sefydliadau parchus, yr hinsawdd economaidd, a'n rhagfarna ni i enwi dim ond rhai. Mae'r cwbl yn symud ar garlam drwy'r 400 a mwy o dudalena ac yn dangos ôl ymchwil manwl. Mi gewch wybod am yr hyn sy'n digwydd tu ôl i'r llen yn y Sioe, ac ymgyfarwyddo â thermau fel y prif gylch, y cylch ymgynnull a'r prif eisteddle. Gewch ddysgu am Ychydig a'r hoti ac am y 3 sy'n denu pobl i Sir Drefaldwyn. A'r cwbl wrth ddilyn Hynt a helynt Daf Dafis a'i dîm yn datrys y dirgelwch. Mi fym yn gwrando ar Myfanwy Alexander Hwyliog a chriw awduron nofelau trosedd eraill yn cael eu holi yn y Babell-len yn Eisteddfod Genedlaethol Llun y Cifionydd, a rhaid cyfaddef y mod yn cael fy nenu fwy at nofelau o'r fath. Mae'r anisgwyl i'w disgwyl mewn nofelau o'r fath, a dyna sy'n cadw diddordeb y darllenwyr. Os fuoch chithau yn yr Eisteddfod, efallai i chi ddianc o'r maes un diwrnod a mynd am dro i Aberdaron. Yno mae'r ail nofel, Bod Rhydderch gan Lona Patel, wedi ei gosod. Fel dywed y broliant ar y cefn,
Ar ôl cael ffrau gyda'i mam, mae Anna, merch ifanc o'r wladfa, yn dianc I Gymru ar ei phen ei hun. Teithiau'r holl ffordd I Aberdaron, pentref genedigol ei nain, mwyn ymweld â'r ardal y clywodd gymaint amdani. Dyna chi camp I ddechrau, cyrraedd Aberdaron a'r drafnidiaeth gyhoeddus. Ac I bod yn 24 oed, mae gan Anna lawer i'w ddysgu am y byd a'i bobl. Ar ôl cyrraedd yno, cawn ein tywys drwy'r pentref fel y gymau heddiw I lefydd cyfarwydd fel Becws Islyn, Tŷ Newydd a'r Llong, gydag Anna'n chwilio am lefydd a phobl oedd yno yn nyddiau ieuenctid ei nain. Drwy sgyrsia gyda Matw a Morwenna, 2 o ffrindiau nain, y bu hi'n llythyru â nhw ers ymfudo I Batagonia, yn raddol cawn I ac Anna wybod mwy am helyntion ei theulu. Ac am deulu, ac am lythyra, maen nhw'n rhannu cyfrinachau lu a Matw a Morwenna'n ddigon parod I rannu eu cynnwys efo Anna Drian. Mae yna stori garu, a chenfigen, a thaith I Ynys Enlli o Borthmeidwy ar gwch Colyn yn gefndir I hyn oll, ac fe gawn ddisgrifiadau o lefydd ac arferion o wladfa yn plethu drwy'r nofel. Mae'n amlwg fod yr awdures yn gyfarwydd iawn ar ddau le, a'r llefydd ydy cryfder y nofel. A'r cymeriadau? Nes I ddim cymryd at Anna am ei bod yn rhydd I niwed, ond mae'r tro yng nghymffon y nofel yn ddadrithiad llwyr, ac mae'n syndod fod y gyduras wedi tyfu'n gystal person ar ôl y fagwraeth gafodd I. Pob lwc iddi yn y dyfodol ddweda I. Llyfr arall a ddaeth I law gan wasg ar y gwalch ydy Tua'r Gorwel gan Eirlys Wyn Jones. Chemais I ddim amser I adolygu hwn, ond dyma chydig o'r hyn ddywed y wasg amdano. Mae trydedd nofel yr awdures o Efionydd yn disgrifio effaith ddirdynol yr ail ryfel byd ar deulu ifanc o Ben Llŷn, ac yn mynd â hi nôl I filltir sgwâr ei phlentyndod. Hanesion ei mam am y caledu a wynebodd y teulu yn ystod yr ail ryfel byd a'i hysbrydolodd, ac mae Tua'r Gorwel yn ddilyniant I Tu ôl i'r llenni yn 2021, nofel am 2 fam ifanc, Mair a Gladys, a adawyd ar ôl gan ei gwir a aeth I ymladd dros ei gwlad. Drwy lygad y ddau deulu, mae'r awdur yn creu portread grymus o effaith rhyfel ar gorff a meddwl. Gobeithio cewch flas ar darllen. Angharad.